Беслӕны ӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕн абон сарӕзтой ӕцӕгӕйдӕр цымыдисаг урок. Хъӕддаг ӕрдзы ӕппӕтдунеон фонды минӕвар, телеуынынады хабӕртты зындгонд амонӕг Екатерина Андреева саккаг кодта Цӕгат Ирыстонмӕ. Скъоладзаутӕн бакаст лекци, цӕмӕ хъӕуы фыранкты Кавказы хъӕды бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ куыдӕй ис сбирӕ кӕнын. Кадджын уазӕгмӕ цымыдисӕй хъуыстой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Беслӕны ӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ацы хатт уӕлдай цингӕнгӕ ӕрбацыдысты. Фыццаг дзӕнгӕрӕгимӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ каст телеуынады зындгонд амонӕг Екатерина Андреева. У хъӕддаг ӕрдзы ӕппӕтдунеон фонды минӕвар. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан у фыранктӕ Кавказы хъӕды сбирӕ кӕнын. Екатерина Андреева сывӕллӕттӕн бакаст цӕрӕгойты куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый фӕдыл цымыдисаг лекцитӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагыл ӕнӕмӕнг хъӕуы сывӕллӕттимӕ дзурын. Сывӕллӕттӕ нӕ фидӕн сты. Ацы программӕйы рӕзты тыххӕй уыдонимӕ хъӕуы кусын. Адӕмы сыхӕгтӕ ныр сты франктӕ. Хъыгагӕн, ивгъуыд рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ацы сырдты скуынӕг кодтой. Уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ хъӕуы хъомыладон куыст кӕнын. Уыдон хъуамӕ ӕмбарой, франктӕн сафӕн кӕй нӕй, уый. Скъоладзаутӕ цымыдисӕй хъуыстой, бирӕтӕ сӕ фыццаг хатт базонгӕ сты франкты бирӕ скӕныны программӕимӕ. Уӕлдай ӕхсызгон сын уыд Екатерина Андрееваимӕ кӕй базонгӕ сты, уый. Мадзал аразджытӕ сывӕллӕттӕн равдыстой видеоӕрмӕджытӕ, хуызистытӕ. Зынгонд амонӕг сын бацамыдта, франкимӕ фембӕлгӕ йӕхи куыд дарын хъӕуы, уыдӕттимӕ. Сывӕллӕттӕн лекци рауад тынг цымыдисаг. Абон ӕрбацыди Екатерина Андреевна мӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕм радзырдта мӕ загъта, гепардтӕ куыд цӕрынц, цы кӕнынц, кӕм уыди, куыд уыди, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ ӕндӕкласонтӕ дӕр бирӕ бафарстон ӕмӕ загътой, ну, тынг сын фӕцыдис йӕ зӕрдӕмӕ. Ацы программӕ ӕххӕст кӕнынц цалдӕр азы. Проектыл кусынц, хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Азӕй-азмӕ архайджыты нымӕц фылдӕр кӕны. Екатерина Андреева уый размӕ бабӕрӕг кодта Краснодары край ӕмӕ Кавказы фӕдзӕхст ран. Проект парахатдӕр кӕны. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй у цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ. Сывӕллӕттӕ зынгонд амонӕджы фӕрстыты бын фӕкодтой. Хӕдтӕхӕгмӕ куы нӕ тагъд кодтаид, уӕд ӕй изӕрмӕ дӕр нӕ ауагътаиккой. Фӕлӕ сын дзырд радта, Ирыстонмӕ та кӕй ссӕудзӕн, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.